Respira, cierra los ojos, hazlo sin prisa. Como si al hacerlo cerraras también la puerta al ruido del mundo. Tómate este momento para ti, porque el día ha terminado, porque la luz ha bajado y el mundo comienza a silenciarse. Y tú también estás siendo llamado al descanso. No necesitas hacer nada, solo estar. Solo permitir que las palabras fluyan como si fueran olas suaves que acaricien la orilla de tu conciencia. Vamos a soltar juntos, a reflexionar sin prisa, a dejar que la mente se acomode como un libro que se cierra lentamente al final de una historia. Hoy hiciste lo mejor que pudiste. Tal vez sientas que no fue suficiente, que podrías haber dicho algo distinto, que podrías haber hecho más, que cometiste errores. Pero escúchame bien, hiciste lo mejor que pudiste con lo que tenías, con lo que sabías, con lo que sentías. No te juzgues por ser humano. La perfección es una idea lejana. Lo real es lo que eres ahora, una persona que intenta, que cae, que aprende. Hoy fuiste suficiente. La mente quiere correr, pero el alma quiere descansar. Quizás mientras tu cuerpo se acuesta, tu mente siga activa, pensando en mañana, pensando en lo que pasó, en lo que podría pasar. Pero la noche no es para resolverlo todo. La noche es para rendirse a la calma. No hay nada urgente ahora. Nada exige una respuesta inmediata. Puedes soltar el control. Tú no eres tus pensamientos. Tú eres el espacio que los contiene. Y ese espacio merece silencio. El descanso también es un acto de valentía. Vivimos en una cultura que premia la productividad. Nos enseñaron que detenerse es pereza, que descansar es perder el tiempo. Pero eso es una ilusión. Detenerse también es avanzar. Dormir es confiar. Cerrar los ojos es entregarse al ritmo natural del cuerpo y del alma. Dormir no es desaparecer, es regresar, es reiniciarte para seguir siendo. Nada es tan grave por la noche como parece. En la oscuridad todo se amplifica. Los miedos se vuelven más grandes, las dudas más agudas, las memorias más ruidosas. Pero recuerda esto. Nada se resuelve con ansiedad nocturna. Los problemas se ven distintos bajo la luz del día, así que suéltalos esta noche. No necesitas cargar con ellos a la cama. Ponlos a un lado, como quien deja una maleta pesada en la puerta antes de entrar a casa. Tu valor no depende de tu productividad. Hoy tal vez no hiciste todo lo que querías. Tal vez dejaste cosas sin tachar de la lista. Tal vez no fuiste todo lo que creías que debías ser. Aún así, vales. No por lo que haces, sino por lo que eres. Por tu risa, tus intenciones, tu sensibilidad, tu lucha silenciosa. Tú eres valioso incluso cuando no estás haciendo nada. Incluso cuando simplemente descansas. Eres más fuerte de lo que crees. Las cicatrices que no muestras. Las decisiones que tomaste en silencio. Las noches en que nadie supo cuánto costó mantenerte en pie. Todo eso también es fuerza. La vida te ha golpeado y aquí estás. Eso también es un logro. No todos los triunfos hacen ruido. Algunos simplemente consisten en sobrevivir otro día con el corazón abierto. No necesitas saber todo ahora. A veces queremos tenerlo todo claro. El plan, el futuro, la respuesta exacta. Pero el misterio también es parte del camino. No todo se revela en una noche. Y no todo debe saberse de inmediato. Confía en esto. Mañana seguirás aprendiendo. Y la claridad vendrá cuando estés listo para verla. Por ahora solo necesitas dormir. Permítete sentir y luego soltar. ¿Tienes tristeza hoy? ¿Un poco de soledad? ¿Nostalgia? ¿Ansiedad? Está bien. No lo rechaces. Sentir no es debilidad. Sentir es estar vivo. Siente por un momento y luego suéltalo, como quien deja ir un globo al cielo, como quien confía en que todo pasará, porque todo pasa. La noche también es una maestra. Mientras duermes, tu cuerpo se cura, tu mente se organiza, tu alma encuentra paz. La noche no es un vacío, es una alquimia. No estás perdiendo el tiempo, estás reconstruyéndote por dentro, así que confía en el proceso. Deja que la oscuridad te envuelva suavemente, como un manto, como un regreso. Ahora puedes descansar. Ya pensaste suficiente, ya diste suficiente, ya cargaste suficiente. Ahora puedes soltar. No importa si el día fue perfecto o caótico. No importa si lloraste o reíste.
Ahora todo se detiene. Estás a salvo aquí. Estás completo aquí. No falta nada. Respira. Una vez más. Inhala calma. Exhala el peso. Deja que la noche te sostenga y que el sueño te visite como un río sereno y que cuando despiertes tu alma te agradezca por haberte cuidado esta noche. Duerme, mente inquieta. Descansa, corazón cansado. Mañana volverás. Pero ahora, simplemente sé. El mundo puede esperar, nada te exige ahora. Nadie te necesita con urgencia. Las tareas quedaron atrás, las decisiones pospuestas, las responsabilidades dormidas junto al reloj. El mundo puede esperar. Tú no fuiste hecho para arder 24 horas. Fuiste hecho para respirar, para descansar, para ser. Esta es tu pausa, este es tu refugio. El presente es un lugar seguro. No estás en el pasado, no estás en el futuro. Estás aquí, en este preciso instante. En este espacio íntimo donde nadie te juzga, donde nadie te exige, donde puedes quitarte todas las máscaras. En el presente no hay culpa, no hay ansiedad. Solo existe el ahora. Y el ahora es suave, es silencioso, es suficiente. Tú no eres lo que te ha herido. Tal vez hoy recordaste cosas que duelen. Tal vez arrastras penas antiguas o recientes. Pero escucha esto con atención. Tú no eres tu dolor. Tú no eres tu trauma. Tú no eres el error que cometiste, ni la herida que te hicieron. Eres algo más vasto, más profundo, más luminoso. Eres lo que queda cuando todo eso se disuelve. Eres conciencia, eres resiliencia, eres amor. Dormir es un acto de confianza. Sí, confiar, porque al dormir sueltas el control. Te abandonas al misterio. Dejas que el mundo siga sin ti por unas horas. Y eso, aunque no lo parezca, requiere valentía. Dormir es confiar en que el mundo girará sin tu vigilancia. Y que tú mereces estar en paz. Así que suelta. No luches por mantener los ojos abiertos. Tu alma ya sabe que es hora de cerrarlos. La oscuridad también es sagrada. Nos enseñaron a temer la oscuridad, a verla como algo vacío, sombrío, peligroso. Pero la oscuridad de la noche es el abrazo de lo eterno. Todo lo nace lo hace en la oscuridad, el universo en el silencio del vacío, la vida en el vientre, las ideas en la mente dormida. No temas la oscuridad, escúchala. Ella también tiene algo que decir. Hoy fuiste suficiente. Repítelo, en voz baja o solo para ti. Hoy fuiste suficiente, con tus aciertos, con tus dudas, con tus silencios. No fuiste menos por no haberlo hecho todo. No vales menos por sentirte frágil. No fallaste por necesitar descanso. Eres humano, y eso por sí solo ya es una proeza. La mente no necesita respuestas esta noche. Sí, ya sé. Tu mente quiere resolverlo todo. Las preguntas existenciales, los problemas pendientes, las conversaciones que no ocurrieron como esperabas. Pero no es momento para respuestas. Es momento para rendirse, para dejar de resistir, para confiar en que el mañana traerá nuevas luces. Esta noche no es para entender, es para sentir, es para rendirse con gracia. Tal vez lo ignoraste durante el día. Tal vez le exigiste más de lo que podía dar. Ahora es momento de escucharle, de dejar que se estire, que se encoja, que respire hondo. Deja que tu cuerpo caiga sobre el lecho como una hoja al río, sin peso, sin tensión, sin apuro. Todo está bien por ahora. No necesitas garantías, no necesitas certezas absolutas. Solo esta. Por ahora todo está bien. Estás a salvo, estás vivo, estás aquí. Y eso basta. Puedes dormir con el alma en paz.